Azul fell-awen ɣer la vidéo tayeḍ, abrid-agi ad nkemmel tigad la série-nneɣ Débutant i uheggi. Akken ad nɛeddi playlist s wacu ad nefhem les films. Abrid-agi ad nexdem was akked were. D acu-t was akked were? Am akken ad d-nniḍ nekkini lliɣ ḥerceɣ. Nekkini ḥerceɣ akked nekkini lliɣ ḥerceɣ, c'est deux choses différentes. Aya ihi ad d-nessefhem d acu-tt la différence-agi gar-asent. Was, were. Ma tecfiḍ-d nexdem is, am, is, are. Was, were. Temcabaɛ am, is, are, mais sauf iɛedda. D-nniḍ nekkini ḥerceɣ, nekkini lliɣ ḥerceɣ. Ḥerceɣ, smart. Ad d-iniɣ nekkini lliɣ ḥerceɣ. Nekkini ḥerceɣ qbel. I am smart. Nekkini lliɣ ḥerceɣ. I was smart. Oh, voilà. I was smart. I was smart. Ad d-nesmekti qbel ciṭ am, is, are. Am ileḥḥu akked I. Is ileḥḥu akked he, she, it. Are ileḥḥu akked we, they. Ok? Am ileḥḥu akked I. Ma yella di le passé, ayen iɛeddan, was ileḥḥu akked ma yili yiwen, yiwet n lḥaǧet. Were, ma yili d snat lecɣal neɣ xilla. Par exemple, nekkini, nekkini yiwet n lḥaǧet. I was. He was. Imi llan nitni d xilla yid-sen, safi mačči yiwen, d xilla. Sin, tlata, rebɛa. They were. Ok? They were. Ad npratiki cwiya, nwali ma yella nefhem. Amek ad d-nini nitni llan ɛyan iḍelli? Iḍelli ɛyan. Llan ɛyan. Nitni. They. Ay, aṭan n lḥaǧ. They. Ɛyan d tired. Tired. Amek nitni they, d xilla yid-sen, safi. They were. They were tired. Llan ɛyan. They were tired. Amek ad d-nini nella deg yiwen n likul? Bon, nekkni nella deg yiwen n likul. Likul, school. Deg yiwen n likul, in the same. Wagi lmeɛna-is deg yiwen. Deg yiwen n likul. Amek ad d-nini nekkni nella deg yiwen n likul? Nekkni d we. Puisque d xilla yid-neɣ, safi we were in the same school. Autre exemple, ilaq ad d-ittseyyiq takuzint. Bon, ilaq ad yettnitwayi, ad d-ittseyyiq, ad d-yettnitwayi. Bon, netta d he, aseyyaq neɣ anitwayi d clean. Aseyyaq, par exemple, d clean. Clean. Ilaq ad d-ittseyyiq takuzint. Takuzint d kitchen. Amek ad d-nini netta ilaq ad d-ittseyyiq takuzint? He was cleaning. He was cleaning. Ma yella tura akka ad d-ittseyyiq, safi, he is cleaning. Ma yella iɛedda, he was cleaning the kitchen. He was cleaning the kitchen. Ma yella d nekkini ad d-ittseyyiqen takuzint? Ma yella nekkini ad d-ttseyyiqeɣ takuzint tout de suite. Acu ka txeddmeḍ akka? Ad d-ttseyyiqeɣ takuzint. Acu ka txeddmeḍ? What are you doing? Amek ad d-répondiḍ? I am cleaning the kitchen. I am cleaning the kitchen. Ma yella iḍelli, I was cleaning the kitchen. I was cleaning the kitchen. I was cleaning the kitchen. Amek ad nseqsi acu telliḍ ad txeddmeḍ iḍelli? Wakken ad d-irripundi lliɣ ad tessiq. Bon, acu telliḍ ad txeddmeḍ tura? Tura, what are you doing? What are you doing? Ma yella zik neɣ lina, what were you doing? Temcabi. Are, were. Ayen akk yellan ar zik, swa d was, swa d were. Amek ad d-irripundi? Ad d-irripundi. What were you doing? Acu yini? I was. Bon, what were you doing? Acu yini? Lliɣ ttsiqeɣ. I was cleaning the kitchen. Un petit résumé. Was, ileḥḥu akked I, he, she, it. Were, ileḥḥu akked you, swa yiwen n swa xilla. You, they, akked we. Ok? Amek ad nseqsi lɛebd, amek ad nseqsi xilla lɣaci, ad sen-nini, d acu tellam? Bon, mačči nitni wiki. Amek ad tseqsiḍ lɛebd, ad s-tiniḍ zeɛma, acu llan xeddmen warraw-ik? Zeɛma arraw-is ulac-iten dagi. Acu llan xeddmen warraw-ik iḍelli? Mačči llan leɛben, neɣ llan xeddmen lḥaǧa. Acu llan xeddmen warraw-ik iḍelli? What, acu llan xeddmen? What were they doing? What were they doing? Akken i llan ad ttazzalen. They were running. They were running. Ad tseqsiḍ yiwen, zeɛma, acu tella ad txeddem? Acu tella ad txeddem? What was she doing? Acu tella ad txeddem? Kini tella ad tessewway imensi. She was cooking dinner. Imensi, dinner. Asewwi, cook. Ma as-tiniḍ, acu tella ad txeddem? Tella ad txeddem sport. What was she doing? Acu tella ad txeddem? What was she doing? Ini ad txeddem sport. Ma txeddem sport, d workout. Workout. Tella ad txeddem sport. Ṣafi, mi tella ad txeddem sport, she was working out. She was working out. Work, lmeɛna-is axeddim. Mi workout, mi workout ensemble, lmeɛna-is sport. Bon, anyway, temcabi ccɣel-agi. Anyway, temcabi ccɣel-agi. She was working out. Comme akken ma txeddmeḍ, wakken ad s-neḥfeḍ, sport généralement anda i txeddmeḍ? Txeddmeḍ di berra. Teffɣeḍ ɣer ujardin ad txedmeḍ ciṭ n sport, ma teffɣeḍ ɣer ubrid ad txedmeḍ ciṭ n sport. Comme akken ad txedmeḍ lḥaǧa di berra. Ok, juste akken ad t-neḥfeḍ. Ma d-tenniḍ zeɛma I work, lmeɛna-is xeddmeɣ. Xeddmeɣ d ccix, neɣ xeddmeɣ d amaṣun, neɣ xeddmeɣ d chanteur, neɣ. Mi work out, I work out, lmeɛna-is xeddmeɣ sport. Ṣafi, mi nettat tella txeddem sport, she was working out. Tid-nni ḥemmleɣ ad xedmeɣ sport. I like to work out. I like to work out. I like to work out. Est-ce que tḥemmleḍ ad txedmeḍ sport? Do you like to work out? Akka ihi, d-newweḍ ɣer la fin. Je te conseille, comme toujours, ad s-tɛawdeḍ la vidéo-agi après quelques jours akken ad tesmektiḍ akk ayen nexdem ass-agi. Ma tuɣeḍ les vidéos tiyaḍ, mi tḥusseḍ iman-ik à l'aise, ɛeddi kan i playlist-nni akked les films, parce que dinna tella l'anglais n ṣṣeḥ. Ciao, ar timlilit.